teman-teman, ini adalah salah satu kereta barang. Tuh lihat lagi, apa nih itu bantalannya? Kita di bawah ini juga nih. Wow. Apa ya? Iya ini kereta. Iya ada tuh ya deh. Kenapa ini apa? Kenapa ya? Iya ada air. Iya. Wow. Lihat teman-teman. Ini mas. Ini aja ya. Wow. Wow, bantalannya dijatuhin ke bawah. Wow, bersama mama. Wow. Awas pas jatuh mas, sebelah sini aja. Wah ada kambing teman-teman. Ada kambing. Nah, lalu dijatuhin lagi.